Moldova devletin klasik hem marafon disţiplinalarında yarışan 35 sportçu pay aldı. Üç yarışma günündä Nikolay Frangu üüsek hazırlık kuvedini gösterdi hem üç medal kazandı. Yarışların birinci günündä sportçu 32 kiloluk iki giriylän yapılan uzun ţikl disţiplinasında bronza medalini aldı. 10 minutun yarış süresindä dünneyin en kaavi üç sportçusunun arasına girdi. İkinci gün Nikolay Frangu 32 kiloluk giriylän yapılan армейский рывок kategoriyasında altın ödülü kazandı. 12 minutun içindä 211 keret kaldırdı, en üüsek basamına çıktı. Çempionatın son günündä Gagauziya temsilcisi bir altın medal taa kazandı. Polumarafon disţiplinasında 32 kiloluk bir giriylän yapılan uzun ţikl kategoriyasında 30 minutun içindä 103 kaldırış yaparak dünnä çempionu oldu. Dünnä çempionatın sonuçlarına görä Nikolay Frangu Moldovanın kumbarasına iki altın hem bir bronza ödül ekledi. Moldova Respublikasını halklararası sport arenasında üüsek uurda belli etti.